De 24. Mee 1922 ass de Stade du Thillenberg ageweit ginn a war bis 2012, also 90 Joer laang, e feste Bestanddeel vum Lëtzebuerger Futtball. Gebaut gouf dëse Stadion 1921, 22 op Terrainen, déi dem Déifferdenger Stolwierk gehéiert hunn an déi bis dohinner un e Bauer verpuecht waren. Et waren d'Spiller an d'Membere vum Futtballveräin Red Boys Déifferdeng, déi den Terrain mat Hëllef vun den Ingenieuren aus der Minn Thillebierg, déi direkt niewendrun ze fanne war, gebaut hunn. Schonn an der éischter Saison, wou um Thillebierg gespillt gouf, konnten d'Red Boys och hiren éischte Lëtzebuerger Championstitel feieren. Déi hëlzen Tribün, déi eenzeg vun där Zort, déi et nach zu Lëtzebuerg gëtt, ass 1924 fäerdeg gestallt ginn an huet sech un Tribünen aus englesche Stadien inspiréiert, déi an den éischte Jore vum zwanzegste Joerhonnert gebaut goufen. Impressionant sinn och d'Gradinen, déi an de Kalebierg gebaut goufen. Si maachen aus dem Thillebierg eng natierlech Arena, an där bis zu 5.000 Leit Plaz fonnt hunn. Ongeféier genee sou vill Leit hunn och de 26. Mäerz 1939 déi bis ewell eenzeg Lännermatch-Victoire vu Lëtzebuerg géint Däitschland um Thillebierg materlieft. De Stadion vum Thillebierg steet haut um Inventaire supplémentaire des Monuments nationaux a soll an den nächste Jore vu Grond op renovéiert ginn.